A mara leyi mi nga endla hi yona yi. Vonani sweswi wo mi yivele mi yisa luya mali ya mi ya xava foni sweswi mi twa ndlala kwalano a ku na mali ya gawula ku swa byi koho xixevo xi kona. A yaloye u nga tirhi hi yena he mfowethu. A loko u nga ze u rilela tihuku leti na leto gwanya leti vona na milenge leyi ya koho leyi. He mfo u nga n'wi xaveleli misa luyani mfo wa ni twisisa na ku hi nga xavelela huku laniwa nyama yi ri koho le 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 nanini le swi la ha phahla tinhlampfi brame. Ku na tinhlampfi? Tinhlampfi. O-o xixevo xi ri koho a xavelela swilo leswo gwanya leswi. A a a lunghisa lunghisa hi famba hi ya kwale ta vona na swo kwale. A teka xikotela. Oh, yi ti endla ngopfu u ndlela ku hina hi nge dyi loko yoho yi nga ri kona. Oh, na ku ni ta teka mehe ni tlimba swilo leswiwani ni ya ni ya xavisa. Oh, u twa na ku xaveleriwa ngopfu mehe ni nge xaveleli mehe. Ta ti tlimba swilo leswi ni swi chela sakeni ni ya xavisa mehe. Ta teka swilo ni ya endla mali hi swona. Teka mali ya xambangi wena. A yi swi tivi ku ni pulane yini leyi. Ta ba tihuku leti hinkwato ta yona ya xavisa mina. A yi swi tivi ku ni pulane yini, yi swi tekela hansi. Yeah. I nga ri dayite yi nge yi tirhisi kahle yi nge ni nghenela rihlanga lera na chucha nyana tibundzu leti wa vona. Ri nghenile makananini. Hi ta endla swa fast dyambu leri nga se hi pelela. Eh wa vona ku hi kota ku yi endla nyana xixevo wa vona. Three. Hawa ni lava munhu wa ku xexa mufana wa ku fana na wena ni n'wi rhandza ngopfu he boy. Hola. Hala u tirhile. Ah, he Makanyanisi. Ye. A u ni u ni tatisanyana tibelamusi laha ni. Eh, tatisanyana eh plus ta jele mfo. Ya, eh, la ku n'wi komba buti Nghomondela ku hayi. A n'wi ncengi. Tihuku letiya ta yena leti a hi busy hi tona. Yeah. Nyama yi na yoho la. Yeah. Ya straight. Eh, hey Xidongozi. Eh, nga ku se ni khomile mfo. Humesa mzala. Eh, a ni khomile mo. Humesa. Eh. Humesa.